Ka Facebook ah zong a diakdiak in ah tua citizen card bawl ding, passport bawl ding cih khawng mah hoih taka kong hih sitset hi in ah, tua pen na na pai le uh cin hamsa het lo maw. In a masa tua State Department i website a pai ding, tua lai-ah form phih, form phih tak ciang, a nunung pen a i phih tak ciang a, ko zong ka bawl lo sau ve nai kei a, sau ve nai kei cih ciang kha 4 kha 5 khawng papan ko ka innkuan uh. Ken bel ka nga ka nei lo sau ve mah kei a, kum 10. Tua te tan mah tu ko, a tu kei hi in ah. In ka lawmte tua bel tua kha 4 kha 5 khawng ka bawl uh hi in ah. In tua State Department i website tung pai to ding in ah. In tua pan a form phih ding maw. Form na phih zawh tak ciang a, tua form hi lai-ah Facebook sungah hoih taka kong hih in ah, hih pen puapua sasa in bawl kei leng maw, hih pen bangci a kidop kan le kiginkholh kan om lo hi ciang, hih pen ka Facebook kong gelh hi in hih pen maw. In tua ciang hih pen AI khia thei in ah, AI tawh ka bawl hi in hih pen maw. In man khawng, video khawng AI tawh ka bawl hi in. In tua ciang AI pen bel i zat theih dan tampi tak om maw. Ahi zongin ah AI pen deih khit huai khol lo. Bang hiam cih leh, nungah ka gen dan mah AI pen mun la mawk leh in a sep teng tan ding ahih ciang a, tua nga AI pen i deih hang a pen deih huai khit khol lo ka cihna maw. Ahi zongin ah i zat theih ding tampi tak om hi. Tun hih man khawng hih bang post khawng pen AI tawh ka bawl lai maw. AI tawh, tua ci gentehna in ah, i passport bawl dan step by step la ken cin AI na khat in ciang a, khatvei pai leuleu in ah hua lai-ah ChatGPT sungah pai in tua pan a cih dan hi in maw, tua dan a kibawl in AI pen kizang thei mahmah. Tun ka Facebook ka post man teng bang bel a tamzaw AI tawh ka bawl hi in ah. Tua ciang a hih zong, hih passport step by step bawl pen zong AI tawh ka bawl suk hi in ah. Hih hoih takin na na en le uh cin maw, in step by step hi in. Dena ka cih dan mah in ah State Department website pai in tua ciang a form kiphih in, tua i form i phih zawh tak ciang a print khiasak in, tua i print sa pen man khawng i zaih khit zawh ciang maw, tua ciang tua pen i print sa pen tua pen i siauna pua maw. In i siauna ten bel amau form khawng phihsak lo dih dih beng, pi zong phihsak in cin a hiang sum khawng ngen thuah ta maw, cih dan in a hiang ei le ki print ki na khat thei in ah. Gentehna ei le hi kei hi thei kei le zong a i theihte cia la mate, tua hi State Department website pan a phih ding in tua ciang i citizen copy, hi citizen, i certificate copy, tua ciang i birth certificate copy cih khawng, tua khawng kisam maw, tuate khawng ID copy, in tua copy suai, tua ciang a i passport photo pen color photo nih kisam in background pen kang hi ding maw, tua ciang lai-ah Myanmar khawng bulh lo ding cih khawng hi in ah, tua teng tawi ding in tua ciang a i tawi ma in ah i post office ah maw, in tua post office ah appointment la ding in tua appointment ni ciang a tua teng pua ding. Tua teng pua leng tua lai-ah amau hoih taka hong hihsak in tua ciang sum zong tua lai mah amau tua teng, tua zah ciah ding ahih ciang ci in ah tua lai mah a money order kilei pah e maw. Tua ciang mun dang khawng a money order khawng i lei sang bel tua amau i post office pan a money order te bang bel ken bang lemsa zaw e maw. In tua lai-ah. In tua ciang a fee pen hih lai-ah pawlkhat zong ka gelh suk hi in ah, a fee bel zong a tam deuh tawh kibat hang bel, gentehna passport le card nih bang bawl leng, ei kum 16 tungsiahte ading pen a nin bawl leng 160 maw, in passport book khat bek bawl leng 130. Tua i passport card i cih ID card dante pawl pen 30 bek hi in ah, 130 hi in tua ciang hua lai-ah a processing fee cih pen amau post office teng lak in 35 tawh maw. In tua pen 195 tung ahi ve. Mi khat ciangah maw. In tua ciangah 16 nuaisiah naupangte a ding, 16 nuaisiahte a ding bel passport book pen 100. A card pen 15 bek hi keu ko lai maw. Ciangin a passport le, i passport card le passport book a nihna bawl ding 155. 115, sorry. 115 in, tua ciang a processing fee tawh hi le 150 tung maw. In, tua pen kum 16 nuai siahte cih dan hi ina. Tua ciang appointment bawl leng, tua ciang, amau bel tua, i citizenship certificate le i date of birth pen amau, original ang la maw, original ang la in, tua original pen, hua lai va khak uh ina, tua pen, tua original pen nipi nih khawng ciang tung kik maw, tung kik in. Tua ciang a card taktak bel, pawlkhatte nipi thum a tung, pawlkhatte kha khat bang sau ve thei maw. En. Tua hi ina hi pen, hi lai-ah, hi lai-ah, oh, sorry. Hi lai-ah fee khawng zong maw, hoih taka kong na khat hi ina. Hi hoih taka kong bawlsak hi ina. Kong bawlsak cin hi ina. AI te bawl. En, AI te bawl. AI te kibawl khawm cin hi ina. En hoih taka kong koih, ka koih hi in maw. Tuate na na en kik le uh cin. Hi pen, kigin khol kan om kei, tua ciang hi passport khawng pen, citizen hi nak le bel passport khawng pen nei hak, nei limlim leng, gamdang i paikhia kei zong in maw, tua pen kei bang mah ka lungnuam pong e. In bawl in kei zong kum 10 khit zawh ciang a, Kawlgam khawng la kiciah lo hi na hi, minawng lai na na teng zawh tak ciang la kiciah zo tuan lo. In tua ciang tun kum 10 ang pha hi na, tua ciang a tun tetan tuk kik kul leuleu cih dan hi maw. In, tua khat in cin.